Kum kawai kesenjam ban pelilat ya ki hebret ki bahapok ke Karta ke Bakat Ar. Bakinyo ya kalat ban semadan ya la kasap ilakai football nakaliang ke office o district sport officer ke Ribuai district kala pelong ya ka district level chief minister under 12 boys and girls football tournament arja ka khandai. Hakabala penhap perdano ya kan kelempung ilakai football mentakas ngi hamadan ya lakai jong ka NSCA mini stadium nangpo. Lasaki ka jing simenta ka bacir hem kan kelempung ilakai football da ki hebret ki balam hikmat na ki blok baper hakaliang ki sendrang ka kunhun bohoi rembong blok kalai ora e kanam ladu. Katbah kaliang ki kentai pat ka kunhun na jirang blok kalai ora e kanam ladu. La samru ki kusnam sekirang ba ki thai lakai ki bakansai jong kan kelempung hakaba e kanam best goalie na kaliang ki kentai lara daka Ribansi Jamu. Bat best player pat lara daka Sarpailin Sengkli. Hakaliang ki sendrang pat u best goalkeeper lara da Udayo Lang Sumer. Bat best player lara da Usholin Sengkli. Hakane kasngi penhap perda ya kane kelempung ilakai football lawan berpenhap perda da uba RB Shadap Presiden ka Ribuai District Sport Association kum ukongsan. Hakajingnya don langru da uba Dipson Rentatiang Secretary ka RBDSA uba Si Lamare nang ta uba PS Marbanyang District Sport Officer ka district lembat kiwe-kiwe ki rurang ba kanongpo. Kadang yo jintip bagi bawansi mentra ki de naki blok level baro. Te pilong ki Samlaris ki bala syak select lene ki bala sajid kensai naki blok ki jongpi idon ki coach ki bala pek bha ya ki ko mila kai ki jongpi ha ki blok level but de nang ta ba hiwan sene bade ha ka kardan jongki blok but nang ne bade ki don kumlo mene kumlo dau DSO ba ki don ki officer nang ne ki ba PJP ya kan ko mila kai jongpi Kamdei namar baga tim ka job kan yo ban lek hende la select ye pi kat kum jing nang jong pi kat kum jing timit jong pi tikane ka yarap jimun e bangini yo ya gi player ki babit na ka de dong ka jong ni dengan ngaru nga sakhi nado ki stam ki ba man chwa ka Ribuai kam sam duna akaliang jong jing la kai but ni so sarong ro baladang iyo lele sakiwe ko jilat jilenti kari boy kan pau hakmat e haga jelak